Saluton, mi ludas denove Spelunky, kompreneble en Esperanto. Kaj mi ĵus faris filmeton kaj rimarkis poste ke mi forgesis registri ĝin, do mi konservi ĝin, do mi ne fakte povas montri ĝin al vi. Sed tiuokaze mi ne ludis tre bone, do vi maltrafis malmulte. Do, certe nun mi ja ludos tre tre bone. Ups, ĉu mi havas ion por aktivigi tiun instituton? Ne. Mi... okej. Okay. Mi volas provi... ne! Okej, okay, mi volis provi ĉu mi povas atingi tiun... tiun blokon, sed ne. Do, kiel vi vidas, mi certe jam ludas tre tre bone. Ĉu mi povas dolori ĝin per tia... Lavo, mi pensas ke eble ne. Okej, do ĝi ne povas moviĝi pro la araneaĵo. Tio bonas. Do mi aŭdas jam la ulon kiun mi povas helpi. Do lastfoje mi nomis ĝin, nu vi ne aŭdis tion, se mi nomis ĝin helpendulo, mi supozas, se mi ne memoras la nomon de tiuj uloj en la ludo mem, en la Esperanta versio. Kiam mi faras ĝin tiel, ne gravas. Okej, okay, jen la fino de la nivelo jam. Do mi rimarkis ankaŭ ke en ĉi tiu traduko en Esperanto la niveloj aŭ leveloj nomiĝas fakte niveloj. Kaj tio eblas en ĉi tiu ludo, ĉar en kelkaj aliaj... ĉu mi povas... jes, mi povas. Kelkaj aliaj ludoj, kiam oni ankaŭ havas niveloj de la rolulo aŭ de la ludisto aŭ io tia, oni povas devi nomi ĉi tiajn nivelojn, fakte levelojn, kaj tion mi faris, sed en ĉi tiu ludo ne ekzistas tia alia tipo de niveloj. Jes, nivelo, do oni povas simple nomi la levelojn nivelojn. Do jen, mi finis nivelon en unu. Kaj mi trovis la helpendulon. Kaj jen jam estas la alia por ĉi tiu levelo. Pardon, nivelo. Nu, mi verŝajne ne volas reiri ĉi tien. Do mi jam prenu lin. Okej. Okay. Restu ĉi tie, no? Por un momento. Mi pensas ke se mi ĵetas bombon al la araneaĵo, mi povas mortigi ĝin. Do mi provu. Ja, kaj... tuj mi uzas la malĝustan... Ah, tio estas eble tro for. Jes, tute. Fe, okej, okay, no, nun mi havas problemojn, ĉar... nu, mi simple devas batali. Okej, okay, mi jam damaĝis ĝin kelkajn fojojn, sed ĝi ankoraŭ vivas. Okej, okay, ĝi estas tre forta. Ne gravas, mi reprovu. Kaj... jes, bedaŭrinde mi ne ludis dum iom da tempo. Do... mi volis rekomenci regule fari videojn, sed ŝajne mi jam malsukcesis pri tio. Sed tial fakte mi ne promesis ion ajn, do mi supozas ke tio ne estas tro granda problemo. Sed mi esperas tamen refari kelkajn franclingvajn videojn ankoraŭ pri Slime Ranchers eble. Kiam mi ĵetas ĝin, tio estas ĉiam danĝera. Okej. Do mi certe ne forgesis pri tio. Kaj... io kiam mi... kaj ŝatas kaj... nu,
mi volis diri malŝatas ke se tio ne pravas mi ne malŝatas ĝin sed io kio estas problema tempo tempo estas ke en ĉi tiu ludo oni povas damaĝi sin kiam oni ĵetas aferojn kaj ili resaltas de la muroj kaj reen al vi kio estas tio a paraŝuto automate disfaldiĝas dum falo okej bone non mi ne devas sori pri altai mi faloi de alte oh yes mi jam plu foje mortigis min per afero kiu mi mem ĵetis okej do mi pensas ke mi ja volas uzi bombon por trovi ĉiujn tiujn aferojn kaj denove mi uzas la malĝustan buton kaj mi eraras ankaŭ tie mi devas esti se mi faras ĝin tiel, mi pensas ke mi povas... jes. Ha ve! Nu. Sen cost fallacy mi devas daŭrigi. So, jes. Ne mortu... Monti... Ah bone, la insido... detruiĝis. Mi unue portu Monti ĉi tien. Ha ve! Okej, mi ne plu havas tempon. Fek. Mi pensis ke ĝi falus, sed ne. Do mi devas esti atenta, ĉar nun estas mi prenas tro da tempo kaj venas fantomo nun. Aŭ! Ve! Okej, saltu, jen, dankon. No. Tio estis bedaŭrinda, sed almenaŭ mi ne perdis vivon, se oni enkalkulas la... la coron che mi ganas con la hondo all'eco della hondo ok, ci mi... che mi faro? Ci mi... reprovo... mi havas nur unu bonbon che mi ne tre lerta sia la... a... diretti ilin in la giusta directo che se mi... no, mi pensas che mi sempre provas ignori gineble yes, mi pensas che mi faro stion potio che mi havas nur unu bonbon questo tro langere, se mi iras ci tien, gi avenos maldextren, cia gi falos che mi esas sub gi. Ciu mi volas... Mi pensas che mi havas imenu tempo, cia esas mal facile en iro por la araneago, do mi provu. Tuc mantelon, tio esas ja bona. Facte la araneo shainas ne veni, do mi simple prenu ci tiun. Do, chi ha la para... parasciuto, ce n'è? Ups. Un momento, mi controllo. Faccio. Non lo so. Ah, mi ne stias chi è... ci prova da sì. Yes, chi ha la parasciuto, ancora la tuc mantello helpers contra falloi. Se mi ne stias chiugi automate... disfaldiĝas kiel la paraŝuto. Eble mi... jes, oh jes, mi devas repuŝi la butonon por la salbutonon. Nu, mi iomete pli rapidu. Okej. Ah jes, mi prenu vin. Eble mi ne prenu la idolon. No, mi ja povas fakte, ĉar mi povas ankoraŭ reveni. Okej. Ĝi mortos tiel. Ups. Okej, mi provu denove. Nun mi pensas ke la roko iros sub mi. Sub mi, jes. Espereble ĝi ne... Mi povas okazi ke tiu roko poste... Ne eblas kunporti ion. Ho jes! Ja povas. Ups. Do, povas okazi ke ĝi rompiĝas ekzemple la butikon de butikisto kaj pro tio ke la butikisto koleriĝas kaj ĉu mi povas tuŝi ĝin nun? Jes. La butikisto koleriĝas kontraŭ vi. Et se vi ne vere povis helpi tion. Okej, tio estas sufiĉe da tempo por tio. Mi kunportu la poton. Por ion por ĵeti
antaŭ incidilojn. Kaj jek, jen, jek, jek estas jen, kaj ek, same, al la sekva nivelo. Ha, kaj mi nun tre kontentas, ke mi faris tion. Nu, ĉu mi volas ion alian? Jes, la naraĵojn, mi ne havas tiujn, ĉu? Mi pensas, ke mi aĉetis ilin en antaŭa ludado. Eble iun en ludado, kiun vi ne vidis. Mi ne scias, mi simple aĉetu kelkajn aferojn. Ah, mi ne plu povas aĉeti ĝin. Per la filo mi ne faras tion. Eble mi aĉetu ĝin iam por ke vi povu vidi kion ĝi faras, sed mi ne tre ŝatas ĝin. Per ŝajne pro tio ke ĝi ne kostas tre multe. Ok. Mi aspektas tre ĉarma kun mia sago ĉi tiel. Tio ne bon. Tio ne facilas, mi supozas. Kio okazis? Mi volis ĵeti la sagon, sed iel ĝi trafis min. Mi pensas, ke nun ĝi ne plu povas... prave, ĝi ne plu povas damaĝi, sed ĝi ja aktivigas tian araneon. Kaj jen. Tio fakte estas tre helpa. Bonege! Nu, jes, mi povas iri tien. Ok, bone. Do tiu insilo jam aktiviĝis. Ok. Oh, fek. Ne. Oh, ne, mi ne ŝatas tion. Ĝi venos al mi. Mi rapidu. Mi pensas, ke ĝi povas sekvi min ĉi tien, se mi ne zorgas. Eble ĝi ne scias kiel fari tion, ĉar... Fek. Fek! Ĉar estis tro komplika vojo al mi. Nu, espereble vi ankoraŭ trovos la elireon. Ŝajne ne.